Om Swastiastu, salam rahayu majeng ring semeton sinareng sami ring sajebag jagat Bali taler jagat Nusantara. Ring rahina sane becik puniki, rahina suci Buda Cemeng Klau, utawi piodalan Sang Hyang Aji Rambut Sedana, titiang jagi berbagi sedikit pengalaman titiang yang berhubungan dengan rambut sedana. Nah, kebetulan titiang seneng mengkoleksi permata utawi batu mulia, salah satunya adalah rambut sedana. Nah, wenten beberapa pengalaman titiang nika tiga kali kejadian selama titiang memiliki permata rambut sedana, di mana kejadian niki titiang rasakan di luar nalar atau di luar akal sehat, kemawon niki benar-benar terjadi. Nah, sane mangkin titiang jagi menceritakan salah satunya, mungkin nanti titiang akan buatkan part-part yang lain, kenten part 2 sareng part 3, supaya videonya nenten terlalu panjang. Nah, seperti napi pengalaman titiang, jantos dumun titiang opening dumun nggih. Inggih, rambut sedana niki adalah permata yang termasuk dalam jenis kuat nika utawi kristal, kenten. Nah, permata niki dia berupa kristal, di dalamnya nika wenten rambut. Nah, rambutnya nika ada berbagai macam warna, kenten. Warnanya wenten sane emas, wenten sane hitam, wenten sane perak, wenten sane tembaga, taler wenten sane merah utawi bang, kenten nggih. Nah, rambut sedana niki taler wenten sane maosang punika permata revolusi. Yening sesuai pengalaman titiang, jakti memang rambut sedana niki memang permata revolusi, kenten. Nah, revolusi nika seperti napi? Awalnya rambut sedana niki sebelum tumbuh rambut nika, dia nika berupa hanya kristal, hanya kristal biasa, di dalamnya nika kosong, kenten. Utawi wenten beberapa taler sane madaging kapas di dalamnya, seperti kristal biasa. Kemudian mendapatkan proses pematangan dari alam, kristal niki dalamnya akan tumbuh karang, kenten. Nah, karang inilah pohonnya rambut sedana atau sering disebut dengan kecubung karang, kenten. Kemudian mendapatkan proses pematangan lagi dari alam, karang niki yang berupa pohon rambut sedana niki akan tumbuh bunga. Bunganya itulah berupa rambut, kenten. Nah, kenapa titiang berani mengatakan seperti itu? Karena titiang memiliki permata rambut sedana yang komplit, kenten. Dari tempatnya yang berupa kristal, kemudian ada karangnya, dan di karang niki tumbuh rambut, kenten. Nah, anehnya yang tiang miliki niki dumun rambut yang tumbuh dari karang itu cuman satu. Makanya niki nenten tiang maharkan, kenten, hanya tiang koleksi, kenten. Katanya yang rambutnya satu nika bagus, kenten. Nah, kemudian kesuwen-suwen, rambut yang tumbuh dari karang ini ada beberapa kecil-kecil nika tumbuh. Nah, niki dia permatanya. Nah, jadi ada tumbuh nika rambutnya kecil-kecil di beberapa sisi, kenten. Nah, niki tiang tidak tahu kenapa bisa tumbuh yang kecil-kecil gitu. Mungkin entah tiang yang dulu melihatnya tidak detail, atau mungkin memang tumbuh kenten secara alaminya. Nah, tiang nggak tahu. Nah, sekarang kita akan masuk ke pengalaman yang titiang alami selama memiliki permata rambut sedana. Nah, dulu waktu tiang kuliah, Tiang masih belajar permata, memiliki koleksi sedikit kénten, sedikit permata, salah satunya adalah rambut sedana kénten. Nah, permata rambut sedana niki tiang buat menjadi cincin dan tiang pakai. Karena waktu itu titiang mencoba bisnis, bisnis kecil-kecilan, yaitu bisnis clothing gitu. Nah, katanya permata rambut sedana niki nak kocap déwané perdagangan gitu, makané titiang nganggén gitu, titiang nganggén sebagai cincin. Pun kénten, waktu nika, ketika titiang memproduksi clothing, baju kaos nika, sebelum tiang pasarkan, tiang harus prés dumun kénten. Karena baru selesai dijarit nika kan ada bagian-bagian yang kembung nika nggih. Kalau dijual nika gimana ya, kelihatan kualitasnya jelek kénten. Makanya harus tiang prés dumun. Nah, ngeprésnya nika dengan cara apa kénten. Nika disemprot sama air terus disetrika kénten. Nah, setelah nika kan dia mau kelihatan rapi tapi sedikit basah. Nah, harus diangin-anginin kénten supaya dia kering. Waktu nika titiang nyetok baju kaos nika ada beberapa dan titiang kekurangan tempat kénten. Nah, waktu nika karena kekurangan tempat, tiang ngambillah jemuran, tempat jemuran yang sering dipakai di rumah nika tiang masukin ke gedong daja, gedong daja tempat di mana titiang sirep kénten. Tiang masukin ke gedong daja, tiang pakai untuk nganginin, apa namanya, kaos yang setelah tiang prés nika karena tiang kekurangan tempat kénten. Nah, kemudian waktu nika tiang ingat kénten, malamnya nika sebelum tiang sirep, tiang taruhlah cincin rambut sedana ini di atas televisi kénten. Nah, waktu nika televisinya masih televisi yang tabung nika nggih, yang box nika kan ada ruang banyak kénten di atasnya. Nah, biasa tiang naruh benda-benda di sana kénten. Tiang taruh di atas televisi kénten. Ampun kénten, keesokannya kan tiang bangun kénten, tiang mandi. Setelah tiang mandi, tiang mau keluar, tiang mau ambil cincinnya, nika dapat tiang cincinnya tan wénten kénten di duur TV ya. Paling tiang waktu nika, tiang sampai bongkar kasur tiang. Pun kénten seprainya tiang buka nika acak-acak. Tapi nggak ketemu juga nika cincin rambut sedananya. Nah, karena seprainya sudah terbuka, sekalian tiang ganti seprai gitu. Pun kénten tiang cek di lemari, ah, pokoknya di kamar tiang nika semua tiang cek kénten. Nggak ketemu nika cincin rambut sedana tiang kénten. Karena tiang sayangi kénten cincin nika, ten nyak tiang cincin nika sampai hilang kénten. Ampun putus asa tiang kénten, atau tiang yang lupa naruh di mana kénten, tapi tiang ingat gitu. Kemarin malamnya waktu tiang ngeprés nika soalnya tiang pakai kénten. Tapi tiang mau tidur, tiang lepas, tiang taruh di atas televisi kénten. Nah, pun kénten wénten nika kira-kira lagi satu minggunya kénten. Nah, orang tua tiang nika wénten maturan sekalian melukat nika ke sebuah pura. Nah, di pura nika wénten jero mangku, mangkunya niki ya bisa dibilang orang tahu kénten. Ragané uning rawang-rawang nika kénten. Pun kénten tiang sengaja kénten ikut, rencananya nika ingin menanyakan dija sebenarnya cincin rambut sedana tiang niki kénten, penasaran tiang. Akhirnya tiang ikut ke sana, terus sampai di sana kan sembahyang, terus melukat. Setelah melukat, tiang nikang sampun sareng aji tiang kénten. "Ji, Ji, coba takon sa," kénten, "jero mangku né, dija ilang rambut sedana, tenah ragan kan uning rawang." Pun kénten nyak aji tiang ngaken kénten, takéna ring jero mangku. "Mangku, niki nak alit titiang ja kilangan kénten kocap cincin, matané rambut sedana kénten. Ring dija ja turah bakat genah ragané?" kénten. Pun kénten mangku nika jawab, "Nggih, nggih, jantos dumun, coba tiang cingak." Nah, nika ampun nyingak ragané dengan memejamkan mata, beberapa menit nika, kemudian dibuka matanya, kénten. Takéna be sareng aji tiang, kénten. "Ji, Ji, di gedong daja asané ada prabot ané romuan, Ji. Coba takén nak alité, napi asané praboté romuan di gedong daja," kénten. Romuan nika artinya ada yang kotor, kénten. Berarti prabotné romuan nika ada benda yang kotor di gedong daja, kénten. Kemudian takén tiang kén aji tiang, "Gus, adi orahanga ada prabotné romuan di gedong daja, apa lah né kal jemak jang di gedong," kénten. Kemudian tiang inget-inget kénten, apa seket jemak nah jang di gedong daja. Ingetlah tiang kénten. Waktu nika tiang nyemak jemuran yang tiang pakai sehari-hari di rumah nika, karena tiang kekurangan tempat untuk naruh baju yang akan tiang jual kénten. Tiang bilang sareng aji, "Ji, aja apa, Ji, maan nyemak jemuran aba ke gedong daja, karena anggén ngenahin baju habis ngepres, kénten, baju yang akan dijual." Takéna lah sareng jero mangku nika malih, kénten. "Mangku, kocap niki nak alit tiangé polih ngambil jemuran yang sering dipakai di rumah nika, masuknya ke balé daja, kénten, ke gedong daja, kénten, napi nika turang ajangé?" "Bah," kénten ta sang jero mangku, kénten. "Jemur nika kan tan uning nika wantah anggén nyemur baju manten napi anggén nyemur CD nika, menawi nika sané romuan, Ji, ring gedong daja. Coba mangkin sapuniki solusiné. Pesuang nika dumun jemur nika, ampun kénten wénten panglukat ring jero," kénten. "Wénten," kénten. "Nah, lukat nika dumun gedong. Ampun kénten wus malukat, ja coba kénten gelurang nika kénten cincin rambut sedana." Nikang artiné bahwa niki gedongé sampun bersih, mangkin mawali, mawali. Nah, nikin lah tiang kénten kén aji tiang, tiang praktekkan. Nyampe tiang ring jero, jemur nika segera tiang keluarkan dari gedong daja, kénten. Tiang keluarkan pun kénten ngambil tiang panglukat, sirat tiang pun nika kamar tiang ring gedong daja tiang siraten. Wus nika kénten ampun tiang nikang artiné, "Bungkung, bungkung rambut sedana, mai, mai, mawali malih, niki kamar tiang pun kedas mangkin, ampun tan romuan," kénten. Ampun kénten, berselang nika yén tan iwang tiang 2 hari, 2 hari, paginya tiang bangun, pun kénten tiang mandi, wusan mandi tiang kan balik ke kamar. Nah, niki sampun anehnya. Dapetang tiang bungkung tiang nika, sané matané rambut sedana nika di duur kasur. Nah, niki kan aneh, kénten. Pada saat itu kasurnya tiang bongkar, kénten. Bahkan tiang ganti seprai waktu nika, kénten. Yén mula artiné rambut sedana nika hilangnya di kasur, kan seharusnya dia ngikut seprai yang tiang ganti, kénten. Harusnya di tempat pantingan nika tiang ketemuin rambut sedana, nah, kok niki di seprai yang baru yang sudah tiang ganti, kénten. Di sana dia, di duur kasur dengan seprai yang baru. Niki kan aneh, kénten. Nah, nika ampun ambil tiang malih rambut sedana nika tiang pakai malih, kénten. Nah, setelah nika kurang lebih niki lagi 1 bulannya, lagi 1 bulan niki, tiang mendapatkan telepon dari seorang mangku, di mana mangku niki ragan dados mangku di NTT, kénten. Tiang lupa nika, entah di Kupang atau dija nika engsap tiang, kénten. Ampun kénten, ragané nika nelpon pagi, kénten. Nelpon pagi, ragané nikang, "Swastiastu," kénten. "Malih bos sore, titiang jagi mrika ke rumah Bapak," kénten titiang. Takénang tiang, "Sira niki?" kénten. "Titiang mangku saking NTT," kénten. "Kémaon tiang niki sampun nyampe ring Bali," kénten. "Kirang langkung sore nyampe ampun tiang rika ring rumah Bapak," kénten. Nah, sebelumné mula ten ten janjian tiang sareng mangku niki, ragané nelpon waktu nika. Mungkin ragané polih nomor telepon tiang nika dari FB. Karena tiang waktu nika baru-baru punya Permata, sering kénten napi wastané, ya sedikit memposting hobi tiangé kénten seneng ring permata, kénten misi mungkin Kénten napi wastané, nomor HP tiang waktu nika tiang save kénten. Pun kénten nika jam 4 sore kalau nggak salah, telepon tiang malih kénten. Tiang sampun ring Pertamina dekat rumah Bapak kénten. Nah, tiang ten ngugu kénten, kayaknya guyu-guyu renean, masa nak uling NTT mara teka di Bali ten istirahat dumun kénten lah, karena perjalanan jauh kan. Kalau pakai kapal laut mungkin nika sampai 4-5 harian yén ten iwang nggih ke NTT. Kalau kapal udara pun nika perjalanannya lumayan kénten, nah seharusnya istirahat lah dumun. Tapi niki ragane nikang sampun ring Pertamina dekat rumah tiang kénten. Tiang awalnya ten percaya kénten, kadén tiang nak guyu-guyu kénten. Ampun kénten matiang teleponnya, kirim tiang foto kénten. Ternyata seken di Pertamina di dekat rumah tiang kénten. Waktu nika tiang muruk magamel, kalin tiang nak muruk, tiang jemput ragane ke Pertamina kénten. Ternyata jakti ragane sampun di Pertamina kénten, sareng kalih dan membawa sepeda motor kénten. Né malih siki nika negain nganggén pakaian biasa kénten. Ragane né menggandeng lengkap pakaian mangku nika, kémaon nganggén helm kénten. Ampun kénten, iring titiang ke pondok titiang kénten. Nah, nyampe ring pondok, karyanin wédang kénten, nah, ngorta dumun basa-basi. Pun kénten takén titiang. Nak wénten napi nika, Pak? Kénten dados gawat ji asane kénten, saking NTT rauh ke Bali jagi ketemu sareng tiang kénten. Nikang lah ragane kénten. Titiang nak wawu niki dados mangku kénten. Daweg beberapa hari kénten titiang molihang pamumus utawi pawisik bahwa titiang harus datang ke Bali dan titiang harus mengambil benda-benda niki kénten. Ketiga tempat kénten. Nah, salah satune ring tempat bapak riki kénten. Oh, kénten, napi niki ngambil riki, sesuai pamumus nika ten kénten tiang. Tiang niki ngambil rambut sedana riki kénten. Oh, kénten. Pun kénten, édéng tiang, kénten niki tiang nak wénten beberapa rambut sedana, kénten. Cingake ragane kénten. Dados ten wénten nggih ane titiang inginkan, kénten. Wénten kayakne malih sane tios ten kénten ragane. Ten wénten, Pak, wantah niki manten, kénten. Wénten sesedang pun tiang, kénten. Asan tiang wénten sane tios niki, kénten. Akhirne nikang tiang, kénten. Wénten ja, Pak, malih siki kémaon nika nak tiang nganggén-nganggén, kénten. Ampun barang anggoan, kénten. Coba cingak, kénten. Cingake ragane, kénten bebet ragane. Nggih, niki ampun ne, kénten tiang. Apa wastane? Ane maksud tiange, kénten. Cangkokne niki mese, kénten. Cangkokne niki mese ne, kénten tiang. Napi wastane? Tiang maksud, kénten. Ji kuda niki, kénten. Nah, tiang, kénten. Mih sinampura jero mangku, kénten. Tiang nak tan adol tiang nika, nika nak anggén-anggén tiang pribadi, kénten. Béh, ampun nak kénten ne, tiang niki doh-doh saking NTT jagi ngereh barang ke tiga lokasi, kénten masa tiang malih bos mawali ke NTT tan makta napi sane rereh titiang berdasarkan pawisik utawi pamumus nika, kan. Nah, nika ampun sekian lama artine ngorta titiang sareng mangku nika, karena tiang kasihan taler ragane saking jauh kénten dari NTT ke Bali, hanya mencari benda di tiga lokasi. Yang pertama nika sik tiange, niki kocap ngereh rambut sedana sik tiang. Pun kénten ring Samprangan, ring Samplangan, kénten Gianyar. Nika kocap ragane niki ngereh rudraksa. Muki napi kira adane tiang ten ngerti sareng rudraksa. Pun kénten di Karangasem malih siki kénten. Nah, akhirnya kénten ampun, karena tiang pedalem, tiang ragane joh taler. Aturan tiang lah rambut sedana nika. Tan aturan titiang naur. Tapi ragane tan kayun, kénten. Tan dados kénten niki nak harus tukar tiang. Nggih, jak nikang manten ji kuda, kénten. Akhirnya nikang tiang niki nak dumun amun niki, polih tiang nak ten jemal niki. Nggih, ampun kénten tiang sarin puniki. Tunas tiangé daweg nika. Nah, karena rambut sedana niki dulunya juga tiang dapat bukan hasil tarikan supranatural atau bukan pica, kénten. Makanya tiang berani memberi ragané kénten. Yén mula niki artiné bakat tiang pidan pica atau mungkin narik kénten, tiang tan ja uning kénten-kénten. Mungkin tan tiang kasih kénten karena dulunya tiang dapat dari beli niki rambut sedana niki, makanya ya mungkin niki jodoh ragané kénten. Mungkin memang ragané né ditakdirkan memiliki niki kénten. Makanya rela jauh-jauh dari NTT datang ke Bali hanya mencari benda niki. Ampun kénten, mawali ragané ke NTT, sederengné ke kénten ragan dumun ke Samplang, ampun kénten ke Karangasem, ampun kénten ke NTT. Nah, ampun nyampe di NTT nika, fotolah rambut sedana nika, anggén kén ragané mau nganteb ring pura, kénten. Oh, kénten nika permata yang sederhana, rambut sedana kémaon memiliki kisah yang sangat panjang, kénten. Titiang ten nguluk-nguluk niki, jakti seperti nika kawéntenané. Dumugi ja jero mangku sané makta rambut sedana titiangé nonton video niki, kénten. Nggih, sané malih kalih nika cerita titiang tidak kalah anehnya, bahkan tidak masuk nalar, bahkan gara-gara permata rambut sedana niki titiang mrasidang ngobrol atau berinteraksi dengan orang yang sudah sempat meninggal nika. Kénten. Sama juga kejadiannya tiang ten janjian dengan ragané rauh mriki. Nanti tiang akan buatkan part 2 sareng part 3-nya. Sané mangkin kanggiang dumun sapuniki, pang ten videoné bes terlalu panjang. Titiang nunas sinampura, yéning titiang wénten iwang ring perkataan taler ring laksana, sinampurang titiang, titiang tutup antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Salam rahayu majeng ring semeton titiang sareng sami.